اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай тахана 25-гӀа дарс ю. فصل: يسن رفع اليدين في أربعة مواضع. Ламазехь ши куьг айбар суннат долуш йолу йиъ меттиг юьйцу дакъа ду хӀара. Царах хьалхарниг عند تكبيرة الإحرام, ламаз дӀадоьхкучу хенахь, тӀаккха Аллаху акбар олучу хенахь куьйгаш айбар суннат ду. ШолгӀа меттиг وعند الركوع, рукуӀе воьдуш куьйгаш айбар суннат ду. КхоалгӀа меттиг وعند الاعتدال, рукуӀера хьалавогӀуш, хьаланислуш куьйгаш айбар суннат ду. ЙоьалгӀа меттиг وعند القيام من التشهد الأول, хьалхара ташаххуд дешна, кхоалгӀа ракаӀате хьалавогӀуш куьйгаш айбар суннат ду. ТӀаккха жайна яздина волуш шайхо йиъ меттиг билгалйи, ламазехь куьйгаш айбар суннат долуш йолу. ТӀаккха куьйгаш айбар суннат хиларна далил хӀун ду аьлча, Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цаьршинна, Бухарис далийна хьадис. ТӀаккха Делан Элча ма вара, ша ламаз дӀадоьхкучу хенахь куьйгаш айбеш а, ша рукуӀе воьдуш куьйгаш айбеш а, ша рукуӀера хьалавогӀуш куьйгаш айбар цо, سمع الله لمن حمده олучу хенахь. ТӀаккха хьалхара ташаххуд дешна, кхоалгӀа ракаӀате хьалавогӀуш куьйгаш айбар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис ду. Оцу хьадисо гойту вайна куьйгаш айбар суннат хилар. Цул тӀаьхьа схьадогӀуш керла дакъа ду, فصل, дакъа ду, في شروط السجود, сужуд дарна бехкамаш буьйцуш. شروط السجود سبعة, сужуд дарна ворхӀ бехкам бу, тӀаккха ворхӀ шарт ду. Оцу ворхӀ бехкамах муьлхха цхьа бехкам вай лар ца бича, вай деш долу сужуд нийса хир доцуш, иштта бехкамаш бу уьш. Царах хьалхарниг: أن يسجد على سبعة أعضاء, ворхӀ межен тӀе сужуд дар ду. И муьлха ворхӀ меже ю, тӀаккха цуьнан хьакъехь долуш долу хьадис вай цкъа хьалхо хьахийра, тӀаккха дама юха схьадогӀур ду вайна иза. ШолгӀа шарт ду: وأن تكون جبهته, тӀаккха сужуд деш волчун хьаж хилар ду, مكشوفة, схьадаьстина, тӀаккха дӀакъевлина доцуш, дерзина хилар шарт ду. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа шарт ду: والتحامل برأسه, сужуд деш волчо шен корта тӀетаӀбар, шен кортана тӀевазвалар шарт ду кӀезиг. Цул тӀаьхьа: وعدم الهوي لغيره, сужуд дарна доцуш, муьлхха кхечу бахьанина вахьтаьӀна ца хилар шарт ду, масалан, кхеравелла вахьтаьӀна ца хилар шарт ду. Цул тӀаьхьа догӀу шарт ду: وألا يسجد على شيء يتحرك, муьлхха а меттах хьуьйсуш йолу хӀуманна тӀе сужуд ца дар шарт ду, بحركته, и ламаз деш верг меттах валарца. Кхузахь хӀун алаш ву, ламаз деш верг меттах валарца, цуьнца меттах йолуш муьлхха хӀума ю, масалан, коьрта тиллина чалба хуьлийла иза, муьлхха хӀума, тӀаккха цуьнца меттах юьйлуш йолу, цу тӀе сужуд дан мегар дац алаш ву. Цул тӀаьхьа: وارتفاع أسافله, адамийн лахе ю, цӀонгала лахьа йолуш йолу лахе, иза айилла хилар ду, على أعاليه, оцу адамийн лекхалла а. ТӀаккха оьрсийн маттахь аьлча, задняя часть айилла хила езаш ю, тӀаккха накха болу агӀо ю, накха болу часть ю цул а. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара шарт ду: والطمأنينة فيه, оцу дина долчу сужуднагахь кӀеззиг тен беш сацар шарт ду. Жайна яздина волуш волу муаллифо, тӀаккха сужуд дарна ворхӀ бехкам бу, ворхӀ шарт ду элира, царах хьалхарниг ворхӀ меженца хила дезаш ду сужуд. ТӀаккха муьлха ворхӀ меже ю аьлча, хьалхарниг хьаж ду, шолгӀаниг шин куьйган ши кера юкъ ю, кхоалгӀаниг шин коган ши гола ю, тӀаккха доьалгӀаниг шин коган пӀелгаш ду. Уьш ерриге вай схьалаьцча, ворхӀ меже хуьлу уьш, оцу ворхӀ межеца сужуд дар вайна шарт ду. ТӀаккха шолгӀа шарт ду, хьаж дуй, сужуд деш волчун хьаж схьадаьстина хила дезаш ду, дӀакъевлина хила дезаш дац. Масалан, цхьа бехказло ю хьан, корта лазийна бу хьан, я хьаж лазийна ду хьан, я хьаж тӀехь цхьа чов ю хьан, чов хилар бахьана долуш хьаж дӀадихкина ду хьан. ТӀаккха хьуна бакъо ло шарӀо дӀадихкина долу хьажца хьуна сужуд дан. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа шарт ду, ахьа вахьдиллина долуш долу хьаж дуй, цу тӀевазвалар шарт ду, кӀеззиг корта вахьтаӀбар шарт ду. Цуьнан барам хӀун бу аьлча, масалан, кӀелахь бамба хилча, и бамба вахьтаӀор болчу кепара. Я, масалан, кӀелахь кемсий буьртиг хилча, и кемсий буьртиг оьхкхуьйтур болчу кепара корта тӀетаӀбар шарт ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀу шарт ду, сужуд дарна доцуш, милхӀу кхечу бахьанина вахьтаьӀна хила веш вац. Масалан, цхьа хӀуманах кхеравелла, хьо кхеравелча вахьа ма таьӀнехьа, вахьтаьӀча дагадеа хьуна делахь, сужуд дина хӀун дара те аьлла. ТӀаккха ахь дина долу сужуд а лорур дац. Ахь хӀун дан деза, вахьтаьӀча хьала а таьӀна, сужуд дан нийят долуш, сужуд дан ойла йолуш вахьтаьӀна хила веш ву. Цул тӀаьхьа догӀу шарт ду, тӀаккха ламаз деш волу стаг вуй, цуьнан царна меттаххьуьйсуш йолу бедар тӀе сужуд дан мегар дац боху. Масалан, коьрта тиллина чалба хуьлийла иза, я легашка хьаржина шарф хуьлийла иза, иза хьо меттах волуш, хьоьца меттах йолуш елахьа, тӀаккха оцу тӀе сужуд дан мегар дац. Цул тӀаьхьа шарт ду, адамийн лахе юй, оьрсийн маттахь аьлча, задний часть айъелла хила езаш ю, хьалхе юй цул а. Сужуд вахьтаьӀча, задний часть айъелла хила езаш ю. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара шарт ду, тӀаккха цу сужудангахьа тем беш хилар, тӀаккха кӀезиг собар дар шарт ду. ТӀаккха хӀокху сужудах хӀоттаделла догӀуш кхин цхьа доцца дакъа ду. فصل, дакъа ду, في أعضاء السجود, сужудангахьа вахьа езаш йолу меженаш юьйцуш. الخاتمة, сужуд дийцарехьа тӀаьххьара дакъа ду хӀара, чаккхе ю хӀара. ТӀаккха أعضاء السجود سبعة. Сужудангахьа вахьа езаш йолу меженаш ворхӀ ю, царах хьалхарниг الجبهة, хьаж ду, шозлагӀниг وبطون الكفين, тӀаккха шин куьйга кера юкъаш ю, куьйгийн пӀелгаш ду. والركبتان, шин когийн ши гола ю, وبطون أصابع الرجلين, тӀаккха шин когийн пӀелгийн гайш ду. Ай, пӀелгийн баххаш ду, уьш вахьа дохка дезаш ду. ТӀаккха хӀара ворхӀ меже вахьа йила езаш хиларехьа, хӀокхунна далил хӀун ду аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шега омра дина ворхӀ межен тӀе сужуд де аьлла. ТӀаккха цо вай ягарйина йолу ворхӀ меже вахьа ягарйира. ТӀаккха мара буй, иза цу тӀе сужуд дар, иза вахьа белар суннат ду. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.